Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło, jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi, wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy jedyny. Amen. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami. Na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli. Nie zna ich człowiek nierozumny i głupiec ich nie pojmuje. Chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem, i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony. Bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą, rozproszą się wszyscy złoczyńcy. Dałeś mi siłę bawołu, skropiłeś mnie świeżym olejkiem, moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników, tych, którzy na mnie powstają. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. Zasadzeni w domu Pańskim rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego. Nawet i w starości wydadzą owoc, zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w Nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wezmę Was spośród ludów, zgromadzę Was ze wszystkich krajów i przywiodę z powrotem do Waszej ziemi. Pokropię Was czystą wodą i staniecie się czyści. Obmyję Was z wszelkiej nieczystości i z Waszego bałwochwalstwa. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wyjmę z Was serce kamienne i dam Wam serce z ciała. Tchnę w Was mojego ducha i sprawię, że będziecie żyć według mych nakazów, że będziecie przestrzegać przykazań i postępować zgodnie z nimi. Wtedy zamieszkacie w kraju, który dałem Waszym przodkom, i będziecie moim ludem. Ja zaś będę Bogiem Waszym. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, Panie. O Panie,
Nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy. Owce i bydło wszelakie, i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, Panie. Obmyjcie się, bądźcie czyści. Usuńcie zło Waszych uczynków sprzed moich oczu. Przestańcie czynić zło. Zaprawiajcie się w dobrem. Troszczcie się o sprawiedliwość. Wspomagajcie uciśnionego. Oddajcie słuszność sierocie. Stawajcie w obronie wdowy. Chodźcie i spór ze mną wiedźcie, mówi Pan. Choćby Wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Choćby były czerwone jak purpura, staną się jak wełna. Jałmużna uwalnia od śmierci. Ona oczyszcza z każdego grzechu. Jałmużna uwalnia od śmierci. Ona oczyszcza z każdego grzechu. Woda gasi płonący ogień, a grzechy gładzi jałmużna. Ona oczyszcza z każdego grzechu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jałmużna uwalnia od śmierci. Ona oczyszcza z każdego grzechu. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą. Zawsze i wszędzie składajmy dziękczynienie Chrystusowi, który nas zbawia, i z ufnością
zanośmy do Niego nasze błagania. Niech Twoja łaska przyniesie nam pomoc. Daj, abyśmy zawsze byli wolni od grzechu, jako żywe mieszkanie Ducha Świętego. Niech Twoja łaska przyniesie nam pomoc. Naucz nas już od rana służyć naszym braciom i przez cały dzień we wszystkim pełnić Twoją wolę. Niech Twoja łaska przyniesie nam pomoc. Spraw, abyśmy szukali pożywienia, które zapewnia życie wieczne, jakiego nam hojnie udzielasz. Niech Twoja łaska przyniesie nam pomoc. Niech Twoja Matka, ucieczka grzeszników, wstawia się za nami, abyś łaskawie przebaczył nam winy. Niech Twoja łaska przyniesie nam pomoc. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj łaskawie na naszą słabość w walce z mocami ciemności i wyciągnij w naszej obronie swą potężną prawicę. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.